bloc d'enfance ne laisse sûrement pas remonter le pur chaos de la transcendance temporelle. Ce qui est périlleux, c'est de vouloir emporter des formes de règles d'une époque à une autre, vouloir régir les règles des enfants par celles des adultes et inversement. Ce qui est en revanche enfantin, c'est de laisser chaque âge de la vie à sa régulation immanente. Autrement dit, il n'y a pas en vérité d'enfance régulière, il y a une enfance régulière qui connaît ses propres règles face à son propre chaos, et de même pour l'âge adulte. L'idée d'enfance régulière est une idée d'adulte qui ont cherché à transcender la barrière des âges pour imposer leur loi. Il ne peut signifier qu'une chose: les législateurs de l'enfance sont des âmes encore puériles. L'innocence de l'enfance devient une tarte à la crème aussi fausse qu'insupportable. Dès qu'on cherche à qualifier moralement cette innocence comme bonté, grâce, douceur et autres parfums d'épinal. Mais à la prendre à la lettre, c'est une vérité indépassable. L'enfance est innocence, c'est-à-dire vie avant la faute, c'est-à-dire vie avant la loi. Loi de la langue d'abord, puis loi domestique et loi divine, puis loi de la cité. Pour le meilleur et pour le pire, puisque ce qui nous fait aimer l'enfance est cela même qui nous fait la craindre. Dans cette optique, on pourrait lire toute la seconde dissertation de la généalogie de la morale comme une généalogie de l'enfance. Nos chères têtes blondes ressemblent tant à ces blondes bêtes de proie des forêts teutoniques que décrit Nietzsche. Animaux sans mémoire, donc sans ressentiment et sans mauvaise conscience, qui ne sont pas encore malades de leur mémoire, qui possèdent encore intacte cette formidable puissance active d'oubli.